Chronos est une entreprise très connue dans le sport automobile et euh, nous avons décidé euh, depuis cette année-ci d'aider les jeunes. Et pour pouvoir aider les jeunes, euh, on a fait appel à un karting, à une société qui s'appelle RSD, euh, qui permet de pouvoir euh, mettre les jeunes euh, au diapason de la course automobile. Et il faut passer par la course de temps, et c'est la course de temps qui fait tout. Alors je présente ici mon fils, Florian, Florian Van Doren, qui est le pilote de chez Chronos. Et donc voilà, Florian, présente-toi. Donc bonjour, je m'appelle Florian Van Doren, je suis pilote officiel Chronos et je roule pour euh, RSD. Donc euh, j'ai commencé depuis Noël et euh, maintenant on peut commencer à avoir tout doucement des progressions. Là actuellement ce week-end sera ma deuxième course. Donc euh, oui, hâte de progresser et puis après ça d'aller en Fun Cup pour euh, évoluer dans ce milieu-là. Alors bonjour, je suis Pécla Jérémy, euh, coach de Florian et responsable du team RSD. Euh, on encadre les jeunes au maximum pour leur ascension vers le sport automobile. Ici, on, on évolue en karting de temps, il y a mes séries. Et euh, on essaie de les accompagner au mieux pour euh, que leur ascension vers le, le sport automobile se passe le mieux possible. Ja, mir testen elo virun allem hei zu Genk, well de Weekend jo Benelux-Meeschterschaft ass. Dat heescht, mir probéieren déi beschten Astellungen ze fannen. Do hate mer nëmmen de Problem, dass an der Nuet gereent huet. Haut de Moien war et och nach naass. Sou hu mer missen Gripp siche goen, hu missen ëmbauen an elo si vill Piloten, déi en nei Pneuen drop maachen. De Gummi kënnt elo zeréck, de Gripp dee kënnt zeréck. Dofir musse mer elo erëm zeréckbauen, dat heescht de Gripp ofbauen, datt mer erëm déi beschte Performance op d'Streck kréien. Ma mir hu virun allem den Train vir geännert, sou datt mer manner Nolaf maache fir erëm Gripp ofzebauen vir. A virun allem hu mer d'Achsen hanne geännert, do ginn et verschidden Häerten. Mir ware mëll, wéi datt mer Gripp opbauen. Elo si mer erëm op méi haart gaangen, fir Gripp ofzebauen, fir datt mer esou de Kart erëm roueg kréien an d'Performance erëm an d'Lut geet. An hei e puer Impressiounen vum Lenny a vum Pol iwwert de Circuit. De Circuit ass mega schéin, vill Gripp um Circuit, ech fuere gär do an ech ginn ëmmer méi schnell. Ma ech fannen et e ganz flotte Circuit, well en och vill Gripp huet an well en och einfach och e ganz schnelle Circuit ass an ech hunn dat einfach richteg gär. Jo, ech misst mech schonn un d'Kéieren winnen, well op dien anere Strecke fannen ech sinn d'Kéieren ëmmer méi lues, hei sinn d'Kéieren schnell, si all Kéier muss de mat vill Vitesse un unhuelen ukommen an jo. Bah also am Ufank war et wierklech eng ganz komplizéiert Saach, well et wierklech eng ganz aner, also well et e ganz anere Grip ass éischtens, du kanns vill méi mat Schwong, also mat Gas eragoen, du muss net sou vill bremse wéi op aner Courssen, du kanns einfach rafueren, einfach e bësse méi asteieren, dat dat bremst schonn an dat geet dann duer fir duerch d'Kéier, muss net vill bremsen. Ma mäin Training war net immens, ech koum net richteg eran, mee ech hoffen einfach dass et fir mar d'Course besser geet. Jo bei mir ass et ganz gutt gaangen eigentlech. Ech si gutt drakomm, schnell drakomm an ech léieren ëmmer méi op dëser Pist.